Tunia hi episode achaina 16 ini ngai diu ahi. Yuri in ka dinmun ka lo thei talou ding ahin, seisei tahin atin ahile, Kang Hwa in ipi bola nalo thei da ding ham atin, Yuri in achanu dinmun thu chu aseijin, Kang Hwa in amu thei talou ding ahi nati hilou ham atin ahile, Yuri in ken jong amu thei talou ding kahisah ahin, laimun a hi ka umden ahile, ahinkho lhung keiya amu ding tina ahi. Keiya kona hung kipan ahin, chaina jong ken kasem ding ahi atin ahile, Kang Hwa in alampi khat vang chu um teitei ding ahi atin, Yuri in kei jeh a Sobu in genthei le kichatna ato ding kanom pon. Ama hi kum 6 chapang bou hinalai chu me atin, Kang Hwa in la bol ding la ahepon, alungdong lheh jengin, alampi khat um thotho ding ahi ati teitei jin, ka dinmun kanung lo ahile kahin den thei ding ahi natin, ibola hitia hi nasei ham atin, alungdong kei jin ahile, Yuri in hiche chungchang thu a nang bol thei ding ima aumpon, kei problem ahi bouvin. Nang jong kipah tah a na um hi kakipah in, nang le nang nopmosahna hinkho naman ding hi kanom poi. Chujeh a ima jouse dalhah a che ding kati ahitan. Ima jouse hi keima decision ahi bouve. Ahin kei mo ahi tia nagel ding chu kanom poi ati tan, Kang Hwa in jong sei ding ahepon, ama jong hi alung akham lheh jeng tai. Hyun Jung teni nupan dukan akha ahung pot lhon hin, Hyun Jung in Kang Hwa koma kaseidoh chu phana chu na atin ahile, Geun Sang in naseipeh lou a ol a ahin het sangin aphan, chuti lou ahile ol a ahet ahile ahinkho man nom lou ding ahi. Nabolkhel imacha aumpon, jat chom beh khat na nabol chu apha ahi jenge atin, Hyun Jung in Kang Hwa hin iphem khat abol angai jin, Yuri ache jou phat le Kang Hwa hinkho nom lou tah a man ding hi anom pon. Yuri in eidalhah thotho dingu ahitai ati e. Saman nu in temple sunga Yuri nu in kachanu hi khatvei beh kamu nom e tia wish kijih ana ling chu agamudoh tai. Yuri achena ding anei tah jeh hin avan jouse hi pack abol in, anu in ipi bola na pack doh ham atin ahile, Yuri in ning noh val ahile ka pack doh ahi atin, anu jong alungdon manin lupna chunga chun agatouvin, Yuri in bola ka room hi thamloh lou a nakoi ham atin, anu in ahung kile kit ding kahet jeh a kathamloh lou ahin, chujeh a chu hitia hi kana mo koi ahitai atin ahile, Yuri in anu chu akoi jin, adalhah ding thu chu la sei ngam pon. Ipi hile nalungthim a phat chenga kachen ahi atin, anu hin kalungthim a na um pou ahile khoh kasa poi atin, Yuri hin la ima asei ngam pon. Kheu chai lhon hin anu jong lungnom mo tah hin room a pat chun ahung pot in ahile, apa hin ipi nati ham, nalungnom mo lheh e atin, anu hin imacha kati poi atin, imacha la seipeh ngam pon. Apa hin janlhah a chu mang nanei kit ham atin ahile, anu hin henge atin, ama jong thipchet in kitchen langa chun ache phei jin, Yuri in naosen von akoi tup ho chu agaladoh in ave tai. Kang Hwa kino the thu in Yuri koma chun agache in, alampi khat um teitei ding ahi, kahin hol ding ahi atin ahile, Yuri in alampi imacha aumpoi atin, Kang Hwa in ipi hile masapen in hing phot phot in atin, Sohu freezer sunga an um chu nageldoh nalai jem. Lhadam amu thei je tia kamo kichat ahipon, a ipi chu hile, kei hi athisa jong chu kahitai atin ahile, Kang Hwa in a ipi hile nahin teitei angai jin, ipi ham khat beh bol in lang, kei hi athisa kahitai ti ho chu avel in hin sei kit tahih in, nahin na thei ding alampi um teitei ding ahi atin, Yuri in jong ima asei nom tapon, thipchet in adalha tai. Saman nu koma agachen ahile, Saman nu in anu wish chu avetsah in, nanu wish jeh a hi nahung kinungle ahi atin ahile, Yuri hin chujeh a hi kahung kinungle dan ham, ken la koima dang gel louvin kachanu seh seh kakhohsah in kagel gel e atin, Saman nu in hiche chu mi jousen abol ding lom ahi. Kei jong hitia kahin hi, kachapa in imacha angaito lou jeh a hitia hi kahin ahin, ahin ama la kakom kanei a la ahung nom pon. Kei hijongleng nanu bol tabanga chu kabol ding ahi atin, Yuri in achuti ahile thutanna hi ipi hiding ham atin ahile, Saman nu in kilosi in lang kilosi hih jongle chun nache thotho ding ahi atin, Yuri in kakilosi da ahile Sowu toh hin kahinkho kakilheh ngai ding ahin, chuding chu la kanom pon. Ipi ti jongle chunglanga che tou mai jeng tang kate. Phat kanei sung hin nomtah in manggong kating. Abul chun hiche hi kipaman ham punishment ham tin kana lungboi jin, ipi jeh a kahiti ham ti hi kana hethem thei poi atin ahile, Saman nu in achutile ipi ham atin, Yuri in gift eikipe ahi bouve. Hung kile kit louvin ana che tou taleng, nopmo kasah lheh jeng ding ahin. Tun phat chomkhat ka insung mite toh ka umkhom in, kache masangin Seowoo hi phatah in lhadoh inge atin ahile, Shaman nu in nana kikhel lheh tai tin apahcha e. Yuri in Hyunjung aga kimupi in, Hyunjung in, nei dalhah got tahtah u hitam ahipoi, nahin nom talou ham atin, Yuri in, kei dinmun hin ding le chun nang jong nahing nom tahtah nadem atin ahile, aloinu jong hin sei ding ahepon athipchet in, Yuri in, bula kipatna ale che kit dinga hung kahi atin, Hyunjung in ibola mi jouse hi nachunga phamo ham tin nopmo asan ahile, Yuri in akhut chu ajotpeh in alhamon in, kei jong kache ding ahile kipah tah le mailhei selin kache nom in, lungset tah in achuti theina dingin nei kithopi in atin ahile, aloinu jong hin apona val in, ama jong achuti kadan tan. Aka pumpum chun nache tete ngai ham atin ahile, Yuri in jong henge atin, chuphat in aloinu in jong apona cheh cheh in adalhah ding chu agel ahile, aman jong adat thei pon, achuti katan ahile, Yuri in jong alhem e. Kang Hwa hi Yuri kigona vam kikoina a chun aga che in, aman jong apona val in amai a chun ana kap den in ahile, Shaman nu aga che in, tua nalunggel ding chu phatah in kahe them in, hitia phat nasuhmang hi ola nahung kisih ding ahi atin, Kang Hwa in Yuri nahet kha am atin ahile, Shaman nu in henge nangin nahetchil tabanga ken jong kahetchil ahi atin, Kang Hwa in aumden theina dinga alampi um theilou ham atin, Shaman nu in aumden ahile nachanu in ahinkho lhung keiya lhadam amu ding ahi atin, Kang Hwa in hiche ding chu agel kit na ahile la hahsa asa kit in Shaman nu koma, Seowoo in lhadam amu sangin keiman mu ung kating, Yuri khelin kei joh achung langa che tou ing kati, bol thei aum ahile kabol ding ahi, lungset tah in nei kithopi in atin, Shaman nu in nang bol thei ding imacha aumpon, sang chun ache ding khat chu phatah tah a nalhahdoh chu thil phapen hung hi ding ahi atin, aman jong adalha tan. Kang Hwa in jong upai anei tapon, amoh lha sit sit jeng tai. Min Jung in Kang Hwa hi dalhah ding atin akigodoh tan, alungset lheh vanga hi, ama hin alungset jeh a hi dalhah ding ati ahitai. Chumasanga hi Hyun Jung koma ana che a, a bracelet chu aga pen, hiche a bracelet chu Yuri avetsah in ahile, Yuri in sei anei am atin, Hyun Jung in Kang Hwa hi akikhenpi got ahitai atin ahile, Yuri hin kidang asan, kei jeh dan ham kakihoupi ding ahi tin a phone aladoh in ahile, Hyun Jung in alahpeh in, nang kikumna ding imacha aum tapoi. Akikhen lhon lou chu amani thu thu ahi atin, Yuri in Min Jung in Kang Hwa le Seowoo hi alunga alungset hi chu me atin ada tai. Min Jung in achedoh masang hin Seowoo chu school a aga thah in, adalhah ding chu agel ahile, ama jong Seowoo hi angai lheh in, Seowoo in akhut a chun bandage khat abehpeh in, Min Jung in adammo toh kakilo ham atin ahile, Seowoo in jong henge atin, chuphat in Min Jung in imacha katipoi atin, Seowoo chu akoi jin, ima katipoi atin, akapum chun ama jong hakap in akap tai. Yuri in classroom sunga Seowoo avet na ahile aum in, chuphat in Miss nu koma Seowoo itia hung ham atin, Miss nu hin injo chakhat na anu in ahung thah e ati phat hin, aman jong Min Jung nung chu adal jal go tan ahile, classroom sunga Seowoo chu alo in ahile, Miss nun ipi nati ham atin, chuphat in Seowoo lang joh chu adal jal tan. Hospital a dingin apo in alhaipi tan, hospital chu aga lhut tauve. Doctor pa aga che in ahile, Yuri in ipi ti ham phanam atin, doctor pan lunggim behseh na ding ima aumpoi ati tai. Min Jung in ahet phat hin adal jal in, ama jong ati aja val in, Seowoo hi phanam atin, avet ahile, Yuri amu phat hin aman jong nopmo asa in achedoh tan. Chuphat in Yuri in jong aga juidoh in, che hih in tin akham in, Min Jung in Seowoo anu tahtah nang la nahung kile tan, kei hin ipi bol leng nei deisah ham atin ahile, Yuri in kei hi che lou thei, kile lou thei kahipon, Kang Hwa teni pachan nang nangaichat lhon ahi ati tai. Yuri nu temple a taona manga che ahung potdoh hin, Kang Hwa mun khat na ana tou chu agalmu tan. Chuphat in aman jong akimupin akihoulim lhon tai. Ipi nahung bol ham atin ahile, Kang Hwa in thil khat hol a hung kahin, Yuri in eidalhah ding u ahitai tin aseipeh tan ahile, anu hin, Yuri ahung kile a pat hin nilhah seh le mang kibang bang khat kanei jing kei jin. Kamang seh le Yuri in eilhadoh jin, jingkah kahung khah phat le, kabana kana koi chu kamu phat le, o, aum nai, ache naipoi tin kagel jin, kidang tah in chemang chu niseh le akibang bang kanei jie. Phat chun ken jong lunggel khat kanei jin. Tuhin kachanu kakoma um jongle, um vanga hi eilhadoh dinga hung ahi bouve tin kagel jin. Hiche nikho ahung lhun a kigingsa dema kaum theina dinga kamanga eikimusah hi maithei ahi. Hiche nikho chu ahung lhun ahile kachanu hi nuiseu le kipah tah a kalhahdoh ding ahi atitai. Min Jung in Yuri koma hoiya nache got ham atin ahile Yuri in thia kona hung hing kit kahipon, ni 49 ding bouseh a chomcha khat a dinga hung kahi bouve. Chujeh a Kang Hwa koma nang chu seipeh hih in kati ahi atin. Chomcha khat a ding bou nati dan chu aumdan hi nathi kit ding dan ham atin ahile Yuri in jong henge atin. Min Jung in nathi kit ding hi Kang Hwa in ahet nam atin Yuri in Kang Hwa in nakoma ipi asei ham vang kahepon. Asei ho jouse chu agel tahtah lou jong hi maithei ahi. Kei kum 5 masanga kathina thu ahin ama hi ama le ama mo akichan in. Kang Hwa in nang hi alunga nalungset ahin, koimacha in vang ahetdoh lou maithei ahi. Ahivangin ken phatah in kahedoh thei je atin Min Jung in. Chutile ibola neimuda lou ham, kei hileng kamuda ding nahi atin. Yuri in Min Jung chu phatah in apahcha in, Kang Hwa le achanu phatah a ajen jeh chun apahcha in, Seo Woo dinga nang jong hi leiset chunga angaipen nahitan, hiche jeh hin kei jong kalung among lheh jenge. Chujeh a chu ipi jeh a nang kamuda ding ham atin ahile, Min Jung in na umden thei lou ding ham atin, Yuri in umden thei ponge atitai. Kang Hwa in achanu damlou ahet phat in gangchal in adal jal in ahile, Min Jung ana um in, Min Jung in pam langa hin akihoupi e. Aman jong Yuri hi phatah in lhadoh in lang, kisihna ima nanei nalou dingin nabol thei chan bol in. Chujou tengle eini kikhenna ding thu chu seina hite atin ama jong achedoh tai. Yuri in anu phei chung aga kikhap in anun ipi nabol ham atin ahile, Yuri in naicha khat na kahin vet nom e atin, anu hin chapang dan dan a atin, Yuri in nacha kahi chula chapang kahi chu me atin ahile, anu hin van kalhep jou phat le thil khat napeng kate atin, alhep chai phat hin aman jong neh asempeh chu atunpeh in ne in atin, Yuri in nangin jong ne in ati phat hin anu in jong henge tin amasanga chun aga touvin, Yuri in jong anu thil hon chu tuitah in ane in, anu hin athi kit ding chu ahe in, ahivang hin aman jong mailhei sela kalhahdoh ding ahi ti jeh chun alunggimna ho imacha avetsah poi. Aneh chai lhon hin a room a akihou lhon in anu hin thil khat kadoh thei ding nahim atin ahile, Yuri in jong henge ipi ham seijin atin, anu hin kum 5 sunga hi neini umpipi jing dan ham atin, ahetdoh hi Yuri hi alungdong kei jin, anu hin eiseipeh in atin avel in adong kit in ahile, Yuri in jong ima aseipon. Anu hin Seo Woo nangai behseh jeh a chu avon ho nakoidoh kahisah in, chuchu hilou a kei jeh a nakoidoh dan ham atin ahile, Yuri jong chu akap jengin, anu hin kei jong pona tah a kaum ho chu nana mu a, chu namu jeh a chu nopmona nasah ten dan ham atin akoi jin, anu chu lhon chun akikatoh lhon tai. Kang Hwa in Yuri mun khat a kouvin akimupi in, neidalhah nom mong mong uva, nache nom mong mong ham atin ahile, Yuri in jong henge atin. Kang Hwa in ana mahet leng Seo Woo toh kakimutosah jing ding nahi atin ahile, Yuri in lhadam kahi sunga kaphat ho chu kei dinga phat manlu tah ahin, tuhin Seo Woo la katham kha thei tan, nang nalung nopmo teng jongle la katuh thei tan, hiche ho jouse chu kei a dinga gift tobang ahi atin ahile, Kang Hwa in ipi ti avel a kachesah kit thei ding nahi ham atin, Yuri in nopmo sah hih in atin ngaidam athumin, Kang Hwa in jong ngaidam athumin ahile, Yuri in ipi bola nangin ngaidam nathum ham? Peh thei jouse le bolpeh thei jouse la neibolpeh in, umkhom sung lhon a phatah a neilungset jeh in kakipah e, hiche chu kei dinga athupi pen le alhingset ahitai atin ahile, Kang Hwa jong chu alhase val in akap cheh cheh jeng tai. Yuri achena ding anai tah jeh chun, lhadam ahi khompi aloi ho chu alhahdoh na ding hin an aneh khompi e. Ilsung jong anu le apa toh chun akimutosah in, anu mehon le buhon chu anehsah nom jeh a chu apui ahi. Anu in, na in tobang gel in lang, nomtah in ne in atin, khatpan jong tuitah in ane tai. Inkote jong hi picnic a apuidoh in akipah thei lheh jeng uve. Jan khat jong Seo Woo jong hi a inkouvin agikhompi uve. Nikhat jong Hyun Jung te inko toh alhahdoh na ding hin amaho jong picnic a hin ache khom uvin, kipah tah le memory hoitah adalhah ding ti lunggel anei ahi. Hyun Jung in envelope khat hi apen, Min Jung in achedoh kona nanga dinga ahung dalhah ahin, kei koma jong kithopina khat athum e atin ahile, Yuri in ipi ham atin, Min Jung in Kang Hwa toh nang chu phatah in ana lhadoh lhonin ati e atin ahile, Yuri in Kang Hwa hi akikhenpi dem atin, Hyun Jung in chuvang chu kahepon. Ahin nopmo sah ahin, nang mona imacha aumpon, amani nupa kikah ahin, kikhen akichen lhon ding chu amani thuthu ahibouve. Lunggimna tamtoh khatvei beh nuiyin atin, Yuri anuilou phat chun ache ajelin ahile, Yuri jong chu ahung nuidoh e. Yuri in Min Jung in lekha adalhahpeh chu asimin, Min Jung hin kakiphatlam jeh in kahin mu ngampon. Loi khat in eidalhah ding kagel ahile kalung ahangin, nangin jong naloi khat a neisim jeh in kakipah e. Jowo nu nanahi kha hi kakipah lheh jengin, kahinkhoa nangtoh kakimuto jong hi kakipah lheh jenge, ana damsel tan loinu atia asut chu Yuri in asimdoh in, ama jong hin agelgel ahile aponna in akap tan ahile, Kang Hwa hin agalmu in ahivangin aman jong anai ngam dehpon, thipchan in anunga chun ading dinge. Jan hin la asakhom uvin kipah tah in phat amang uve. Asung langa akipah lou vang uhin apam langa kipah tah dandan in aum tauve. Yuri in vanchung lang hi aveve in ahile, Kang Hwa in ipi nangaito a kigelgel nahim atin, Yuri in tuni chu nom kasa vale atin, Kang Hwa in nakipa nam atin ahile, Yuri in henge kakipah e. Lhadam kahi pet in kamo vetvet in imacha la kabol theipon. Tua vang kipah le nuiseuva kadalhah thei nahitauve atin Kang Hwa in, kisihna nanei am atin, Yuri in, kadam laiya kakineppi pen koiham nahet nam atin, Kang Hwa in koiham atin ahile, Yuri in kanu ahi. Ima jousea kanu in eidinpi jeh in kichatna neilou helin ima jouse kakibol thei jin. Jowo a dinga hitabang nu chu kahi nomin, hinlah chutabang chu tuhin la kahi thei tapon, nang kapeh son nahi. Jowo a dinga apa kineppi umtah le mon umtah nahung hi ding ahi atin ahile, Kang Hwa in jong henge atin, Yuri in, athi jouva chu ipi nangai pen am atin ahile, Kang Hwa in nangtoh tehkhom lou ding chu kagel ahile kapona in, sangin anisih in ana kinna jongle hen, nisih hin nakoma kaum nom jingin, Jowo college akaiya ajinei chan jong kamu nomin, hitabang hinkho man ding chu kathanom ahi. Itehkhom lhona isam lhon akan geiya, nakhut katuh chah jinga, ithilbol lhon hi thil phatah iboldoh lhon e tia kasei phat ding chu kadei ahin, hiche ding chu kagelgel in tun la ahithei tapoi atin ahile, Yuri in hitabang hinkho chu kei jong nangtoh kaman nom ahi atin Kang Hwa in, ahivanga Jowo neidalhah peh hi thilpeh lah a thilpeh lenpen tah ahitai atin, Yuri in nahinkho lhung ken kipah tah in hinkho hin mangin atin ahile, Kang Hwa in jong henge atin, Yuri in kei neigeldoh phat le kap louvin nuijin, tun jong nuijin atin ahile, ama jong nui theilou sasa chun ame in, chuphat in Yuri in hungin tin akolchah kheh in, Kang Hwa in kahin geldoh jing ding nahi tin akilhadoh lhon tai. Yuri ache ding nikho hin achanu hi akimupi in, kachanu melhoinu tin asam ho ajut lelen, nang jong kipah tah le nuiseuva hinkho nahin man ding ahi, hinkho kit tengle nanu kei koma nahung kit ding ahi atin, achanu chu alhahdohna ding chun akoijin, aman jong angaivalin achuti kadan jing tai. Ache ding phat hin Saman nu toh akimuto in kipa thu aseijin, Saman nu in akoi jouse phatah a nalhahdoh nam atin ahile, Yuri in jong henge atin, Saman nun, hiche chu phattheina channa ahi, akoi jouse athi kon le hitia hi koima toh kilhadoh jilou ahin, nunga pa hin nahin deisah mongmong hinte atin ahile, Yuri in nangin gotna nachan hinte tia nasei hilou ham tin adaijin. Saman nu in nache ding ahitan kinapo hite, nang le nang jong nakilhahdoh angaije atin, aman jong mirror neokhat hi apen. Tua natahsa hi nangma tahsa tahtah ahipon, hijeh chun nangma le nangma jong nakilhahdoh angaije atin, Yuri in mirror chu alan, mirror a chun akivein, ama le ama chu akilhadoh tan. Saman nun jong athoh lal lheh jengin, achuti lhiso in, Yuri in nang jong ana damsel tan tin ama jong ache tai. Yuri in alim kilah nau khat hi lekhabu kah a ana koi ahin, hiche lim chu Seowoo in amun, Seowoo jong hi anungah tai. Anu le apa jong hi ana kikhen pon, amaho jong kipah tah hin ana chengkhom tauve. Hi Bye Mama thusim ina sei u chu tuni hin akichai tan, aban thusim keima ana kimuto kit tau hite.